Nyob zoo na yom, nyob zoo cov phooj ywg kwv tij nkauj muam sawv daws na. Nej tsis nyob tsev nej mus deb lossis nyob saum huab cua no cov kwv tij, nej tsis ntev tsis tuaj kav lub kiab xi meej kws nyob rau hauv lub hwm xi meej, lub hwm xi meej lub kiab yom. Ces nim no tsis muaj luag lawm, nyuj txhua qhov tej muag tsawg heev tiam sis yog npua thiab tshis muag ntau heev. Kuv coj nej mus saib tshis tej, nyuj ces muaj tsawg tsawg no xwb. Peb lub kiab ces muaj tshis thiab muaj nyuj na, muaj npua na. Nyob rau peb lub kiab lub qhov chaw muag nyuj muag npua muag tshis, muaj li qhov nej pom pom no xwb na. Nyob rau Facebook ces yeej muaj thiab, lawv yeej tso tso tiam sis lawv tso txawv thiab lawv lub sij hawm ces nyiag thaij ces nyiag zoo lawm nyiag ib yam na. Ib tug thaij txawv lawm ib tug, nyiag muaj nyiag tes zoo nkaus nyiag muaj nyiag tswv yim ces nyiag thaij txawv lawm nyiag na. Nyob rau peb lub kiab no ces hais txog muaj npua muag ces yeej muaj txhua kiab li qhov nej pom no na, yeej muaj txhua txhua kiab li. Kam tsheej xyoo xwb na, muaj tsheej xyoo li no xwb, yeej tsis tseg ib kiab kiag tsis muaj na yom. Hais txog npua, nyuj tej no tseg ib kiab puav tsis muaj xwb yom. Tiam sis npua mas yeej muaj txhua txhua kiab na, npua thiab tshis yeej muaj txhua txhua kiab tsis tseg ib kiab li os. Bánh bao nóng nào. Bánh bao nóng đây. Bánh bao nóng nào. Bánh bao nóng đây. Nyob rau ntawm qhov chaw muag npua thiab muag nyuj muag tshis muag dev no no mas nws yeej muaj xauv ntws txhua txhua kiab txhua xyoo li no na. Tiam sis nyuj no mas tsawg, nyuj no nim no tsis zoo muag lawm tsawg heev na, tsawg heev tsis xws li thaum xyoo 2014 5 mus txog xyoo 2018 9 ntawd no, thaum ko no yeej ntau heev os, thaum no mas nyuj khi puv ntseg no tiam sis nim no tsis txawv na. Tej video uas tshuav ko ces tshuav tsawg tsawg, thaum ko ces qee qee leej xwb thiaj li thaij tau na. Txog hais txog thaum lub kiab thaum ko, tiam sis niaj hnub no ces qhov muaj luag nws yeej muaj luag kawg thiab, tiam sis nyuj no nws mus tsis zoo. Nej yeej paub tias muag siab yeeb heev lawm. Nyuj nim no yog muab muag xam rab kiv nyuj twb muag tsis yeej cov npua na cov kwv tij. Nej cov nyob txhua qhov txhua chaw nej yeej paub tias nyuj zaum no muag tsis yeej npua lawm na. Raws li kuv paub yog ua li ntawd, xyov nej paub yog li cas na.